O ai o malili lenei taeao, o le a e mafanafana ona e malosi tele le upu a le Atua. Ona o lou taeao muamua lea ua ou tulai e lauga le upu a le Atua. Amene. Pei ona silafia e le tatou aiga, o lenei masina o Iulai o lo o faatatau i aiga. Ese le taua o aiga i le Atua. Amen. Faafetai Tama i aiga ua faamanuia lenei Ekalesia o tama ma tina, o le autalavou, o matua matutua, aemaise o le fanau laiti. A o suesue atu le Atua i lenei vaiaso ma vaiaso na tea nei, lenei mataupu o le aiga, o le loto o le Atua i totonu o aiga, ina ia fausia a tatou aiga i ala o le Atua. Ia avea i tatou o tama ma tina e tutū malosi mo tatou aiga. Ia tatou fight, ia tatou tau i o tatou aiga i tulivae ma le tatalo ma le anapogi. Ia aua ne i tuu lau galuega o le tama ma le tina e taitai le aiga, e fai oe ma sui i totonu o lou aiga e taitaiina i tatou. O le matua lenei, o le tusi a Iosua, o le autū o le lauga i lenei taeao, ia filifili oe i le aso nei. O le aso lenei e te filifili ai oe, filifili ai au mo oe ma le manuia o lou aiga. O le tusi o le a tatou, o lenei tusi a Iosua, o se tala ua masani ai uma tatou. Faye, faasau i luga le ta tusi lea. O le a fai o i ai lau Tusi Paia, ia sue le Iosua mataupu e 24, fuaiupu 15, o le fuaiupu lea o le a faaautu ai le upu e faasoa atu mo le tatou aiga i lenei taeao. O le a ou faitau mai ai, o lea foi e i ai tatou notes e sau i luga i i. Pe afai foi e leaga ia te outou ona auauna ia Ieova, inā filifili ia o outou i le aso nei, po o ai tou te auauna i ai. Po o Atua na auauna i ai o outou tamā, o e sa i le itu o le vaitafe, po o Atua o sa Amori, e o latou le nuu ua outou nonofo ai. E ese lou fiafia i le faaiuga mulimuli lea o le fuaiupu lea fai mai, a o au nei ma lou aiga, ua ou filifili matou te auauna i le Atua. Amen. Liliu tagata na i Ierusalema ma e fai ai, o le aso nei ou te filifili ai. Liliu laia tagata na i le isi ou autafa, ou te auauna i le Alii. Ia punou mai lau ao o le a ou tatalo mo le upu a le Atua. Tamā, matou te faafetai i lenei avanoa Tamā, o lenei avanoa maualuga matou te faatasi ai i lou fale i lenei taeao. Matou te omai, matou te faalogo ma avatu viiga ia te oe Tamā. Ou te tatalo faapitoa i loto o matou aiga i lenei taeao, ia e saunia le eleele o matou fatu, ia pau i ai lenei fatu o le a luluina i lenei taeao, ia tatala o matou loto, ia tatala o matou mata faaleagaga. E le mafai o le natura, e le mafai o le poto o le tagata. Matou te valaau atu i le supanatura o oe Iesu Keriso, le mana o le Agaga Paia ia e auai le matou sauniga i lenei taeao. Ou te tatalo i lau upu le Atua o le a laugaina, ia i ai lau faamanuiaga Tamā, ia tinea lenei tagata faatauvaa, a ia faamaualugaina lou viiga Tamā. Faamanuia i lau upu i le suafa o Iesu. Amene. O le talaaga o Iosua o se taitai, pei ona tatou iloa mai le Iosua mataupu muamua, na filifilia e le Atua Iosua e taitai le nuu o Isaraelu. Tatou iloa le mea na tupu ia Mose ina ua uma le ola o Mose, na vaai atu le Atua ia Iosua o se taitai malosi, o se taitai na filifilia e le Atua e taitai le nuu o Isaraelu ina oo latou e kolosi atu le vai i Ioritana, ina ia oo i latou i le nuu paia na folafola e le Atua, o Kanana lea. Ua tatou malamalama lelei lava i lenei talaaga, le tagata o le Atua o Isaraelu i taimi ia, e pei lava o tatou le Ekalesia a le Atua i le taimi lenei. Faitau atu ai le talaaga o Iosua ma le taitaiga o lenei nuu o Isaraelu, faigata ia o tagata. E i ai taimi e tigaga ai loa e latou o lo o pologa manaomia le Atua e sefe latou, ae fai lava le amio leaga. O lo o alu pea latou i filifiliga a latou lava ia, o latou manatu, o le moumou ese mai le Alii ma le le talitonu i le Atua. Tele taimi na matuai faigata lava le taitaiga foi a Mose tagata o Isaraelu, ona e le faalogo i le upu a le Atua. Tele o taimi tatou te omai i Aso Sa uma, tatou te o i Connect, Tatou faalogo i le upu a le Atua, ae i ai lava taimi, e i ai lava le mea lena o le tamai faafiapoto pe uma le upu ea lena, e le maua i le tatou aulotu, e maua e le isi aulotu. E manao lava tatou e fai le mea lea tatou te manao i ai. O le nuu o Isaraelu, sa tatau pe tatau ona 11 tausaga e oo ai i le nuu paia. A o le a le mea na tupu? 40 tausaga. Oka lenei tausaga na o i le vao, feofeoai solo, le faalogo, fai lava le mea e manao ai le tagata. Ae iu ifo na 40 tausaga, oka oka se umi. O le a le umi na e te faatali faatali ma e nofo? O lo o i ai le valaauina o le Atua mo oe ma au. O le a tatou o atu nei i le faitauina le, ou te fia manao tatou te faitau mai le Iosua 24, afai o lena e i ai lau Tusi Paia, tele lava le tatou faitau mai le fuaiupu e 14 e tau i le 23. Ou te manao la tatou te faitau faatasi lava i lenei taeao. Fuaiupu 14, ia tatou faitau faatasi i, a. O lenei, ia outou matatau iā Ieova, ma auauna iā te Ia ma le loto sao ma le faamaoni. A ia outou tuueseina o atua na auauna i ai o outou tamā i le la itu o le vaitafe ma Aikupito, ma ia outou auauna iā Ieova. Foi e leaga ia te outou ona auauna iā Ieova. Po o atua o sa Amori, o latou le nuu ua outou nonofo ai. A o au nei ma lou aiga, matou te auauna iā Ieova. Ona tali mai ai lea o le nuu, ua faapea mai, Ia mamao lava ia te i matou ona matou tuua o Ieova, ina ia auauna i atua ese. Aua o Ieova, o ia lava na aveaina ae i tatou ma o tatou tamā ai le nuu o Aikupito, mea sa nofo pologa ai. O ia foi na faia i o tatou luma o ia faailoga tetele, ma na leoleo mai ma nuu uma na tatou ui mai ai. Ua tulia foi e Ieova i o tatou luma o nuu uma, o sa Amori lava o e na nonofo i le laueleele. O i matou foi matou te auauna iā Ieova, aua o ia lava lo tatou Atua. Auauna iā Ieova, auā o le Atua paia o ia, o le Atua e fuā o ia, na te lē faamagaloina o outou solitulafono ma o outou agasala. Ma auauna i atua ese, ona liliu mai ai lea o ia ma faatigā ia te outou, ma faaumatia outou, a o Ona fai mai ai lea o le nuu iā Iosua, E leai, matou te auauna lava iā Ieova. Ona fai atu ai lea o Iosua i le nuu, O molimau outou ia na filifilia e outou e Ieova e auauna ia te ia. Ona latou fai mai ai lea, Ona fai atu ai lea o ia, O lenei, inā tuuese ia e outou ma ai outou loto iā Ieova le Atua o Isaraelu. Amene. I le tusi lea, mataupu mulimuli lava lea le Iosua 24, o le taimi lea ua latalata le taimi o le a uma ai le ola o Iosua. Ua matua, ua uma lana galuega na avatu e le Atua e taitai ona tagata. O ana toe upu lava ia na fai atu i le fanauga a Isaraelu. Ua tagi atu tagata i le Atua ma fai atu, ua matou fia o ese le pologa, ua matou fia o ese mai ma Falao ma Aikupito ma mea lea matou te ola pologa ai, ua matou fia foi i le nuu lea na e folafolaina mai mo i tatou. I le fuaiupu la lea ua tatou oo mai ai, o nai upu lava ia a Iosua le taitai i ona tagata, ua fai atu, ia matatau nei outou i le Atua. Ua lava lena ola le olaga tuai, a o ese tatou i mea leaga o lenei lalolagi. Ua avea i tatou, ua aveese mai tatou, o le mea matuai faigata lava lea na i ai tatou. Ua aveese mai, ua tali mai le Atua i le tatalo a Isaraelu, ia aveese mai le nuu o Aikupito ma le tupuga a Farao. O lea la ua aveese mai e le Atua Isaraelu, ae te iloa le mea na tupu ia Isaraelu, pei lava o tatou, ua fuli mai ua le toe pologa, ae le i suia lava mafaufau. O la e i ai lava le mafaufau tuai, o lo o i ai lava mea i le loto tuai, e le i suia lava tatou. Lea la ua aioi atu Iosua, vaai, Isaraelu, ua ou matua, ua sina lou ulu, ua sau foi lou vaivai, o au toe upu lava ia ia te oe le Ekalesia Isaraelu. Ia e filifili oe i le aso lenei. Ua iloa lelei, a e faitau i fuaiupu ia i le 18 e tau i le 23, o i e te iloa lelei lava ituaiga tagata ia i le nuu o Isaraelu. O tagata e le faamaoni, o tagata e ifo i tupua, o tagata e le auauna ma le faamaoni i le Atua. O le aioi la lea a Iosua na fai atu i Isaraelu, o le taimi nei, ua tou faalogo i upu ma fautuaga mai le Atua lea ou te fai atu ai ia te oe, e taua tele lou filifili i lenei taeao. Aiga o le Atua, o le tatou Matua i lenei taeao, ia e filifili oe mo oe ma lou aiga. E tele taimi e fai ai filifiliga a tatou matua, e i ai foi taimi ua i ai tatou filifiliga pe ua sese, pe ua le tusa foi ma tou aiga. O le taeao lenei o lo o valaaulia le Atua ia te oe ma au. E le o tuai se taimi e fai ai lau filifiliga mo le Atua. Fai atu Iosua i le nuu o Isaraelu, o le taimi nei ua tatau ona tatou liliu ese mai le leaga, liliu ese mai le olaga tuai. O lea e pologa lava tatou, ua aveese mai tatou mai Aikupito. Ae vaai atu Iosua, o lo o ola pea tatou i le olaga tuai. O le taimi nei, o le taimi o oe ma au e filifili le Atua. Amene. O le autu o lenei taeao po o tatou iloa o le filifiliga e tatou. E 5 la ni mataupu ia o lo o i luga i i, o lo o faamanatu mai e le Atua a o saili atu ia te ia i lenei upu o le filifiliga. O le mea muamua, o le olaga saili. Filifili oe i lenei aso i lou olaga saili. Olaga saili o le mea lilo. Ua tatou faalogo i le aposetolo o laugaina le mea lilo i ai oe ma le Atua. Lona lua o le mata'u i le Atua, filifili oe ia e mata'u i le Atua. The fear of the Lord. Lona tolu, ia fai lau filifiliga, liliu ese mai ma le olaga leaga. Lona fa, ia fai lau filifiliga, aumai si au fanau i le lotu. Toaga le lotu, aumai faamalosi le fanau e omai i le lotu. Ma le mea mulimuli, ia fai sau filifiliga e te ola auauna mo le Alii. Amene. Le point muamua lea, ia fai lau filifiliga mo le ola saili. Ou te iloa le tatou Ekalesia, ou te faafetai i le Atua, ua tele ni aoaoga i le auala lea o le saili i le Atua, i le olaga tatalo ma le agaponi ma le faitauina o le Afioga a le Atua. O le upu lea a le Atua ia Iosua i le taimi lea ua filifilia ai, fai atu le Atua ia Iosua, aua e te fefe, aua e te popole, ia e faamalosi, ia e tulai mai o oe se tua, o oe se toa e taitai. Fai mai le fuaiupu le 8, e le tea i lou gutu le tusi o lenei Tulafono, ia e mafaufau i ai i le ao atoa ma le po, ina ia e anaana ma ia e fai e tusa ma mea uma ua tusia i ai, ona manuia ai lea o oe i lona ala, ona e manuia ai lea. Fai mai le upu a le Atua, a tatou saili i le Atua, e te maua o Ia. A e tuitui atu, e tatala mai le faitotoa. A e saili i le loto ma le faamaoni, fai mai le fuaiupu le 8, ona e manuia ai laia. E i ai se tagata e le o fia manuia i lenei taeao? Afai o lena e te faatalitali lava i lou manuia i le Atua, o lo o e faatali e tali mai le Atua i au vavega, i au manaoga e avatu, o le tali lea e tau mai i le fuaiupu lea e 8. Saili, fai sau filifiliga e saili i le Atua manu o maua o Ia. Fai sau filifiliga e faitau le upu manu, o na e lelei lava lau vaai, o la e mafai ona faitau le Tusi Paia. I le 2 Timoteo e 3:16, fai mai, o Tusi Paia uma lava e mai le Agaga lea o le Atua. O Lana upu e aoga e aoao ai i tatou, e aoai ai i tatou, e faatonu ai foi tatou, e faapoto ai tatou. E leai se mea tatou te valelea ai pe leai se mea, fai mai le upu a le Atua, e tumu i manuia o le Atua, e faapoto i tatou. E i ai taimi tatou te omai, faalogo i le upu, fai mai le Tusi Paia, aua na o le faalogo ona e alu lea i le fale tuu lau Tusi Paia, Ae ese lava le olaga lea e ola ai tatou. E maua uma ai lava tatou e pei lava o Isaraelu, ua fuli mai i le pologa lea na i ai, ae toe foi lava i mea tuai. Fai sau filifiliga lenei aso, alu ese mai le mea leaga, fai sau filifiliga e saili i le Atua manu o maua o Ia. Le tusi mulimuli lea i le mataupu lea, Salamo 119, 105. O lau Afioga, o le sulu lea i ou vae, ma le malamalama i ou ala. Faapea tatou o moli e tatou te vaai ai. Leai, e le o le moli, e le o lau telefoni, e le o lau taavale fou, e le o lou fale fou. E mafai, a faapea ou te le o iloa le upu a le Alii, o na e savali oe i le pogisa. Afai e te le iloa le finagalo o le Atua mo oe ma au, matua e alu lava i le pogisa, o na e te le iloa le upu a le Atua mo oe. Fai mai e filifili lenei taeao, lou olaga saili mo le Atua e taua tele. Ou te iloa tele o tatou e le maua uma e tatou se taimi e faitau ai le Tusi Paia pe tatalo i aso uma. E faapena foi au. E le faapea ou te tu atu i i o au se tagata e faitau faasoloatoa le upu a le Atua. Tele le aoaoga a le Atua i lana upu i le taimi lea o study lenei upu mo le tatou aiga. Ia fai sau filifiliga e saili le Atua. Saili o ia ma le loto faamaoni. Meditate on his word day and night. E manuia ai oe, e manuia ai lou aiga. Te iloa tama ma tina, o filifiliga tatou te faia i totonu o tatou aiga, e te iloa o le filifiliga lena e pasi atu i lau fanau, e makamaka lau fanau i au mea la e fai. They are generational impacts e o i au fanau. O so o se mea lava e te faia, e so o se decision e fai e le tama po o le tina, o la e matamata mai lau fanau. Po o fea, a fai lau filifiliga, ia, le Aso Sa lea matou te le fia lotu, e i ai le mea lea e tupu i le mea. E vaai lau fanau, aua la ne i faapea e te fai atu i lau fanau, faitau lau Tusi Paia. Ae la e vaai mai, o lea e faitau lau Facebook, po o la ou te matamata TV. O le mea lava e filifilia e matua, e mulimuli ai le fanau, e matamata mai ia te oe, o oe o le ulu o le aiga. Amene. Fai sau filifiliga i lenei taeao e saili o ia alu i le mea paia. O le mea paia lena o i ina e talanoa mai ai le Atua ia te oe. Ae faitau le talaaga o Iesu i le Tusi Paia, tele o taimi o Iesu na alu ese o ia i se, o se, i se vaega o la e o ese, o se vaega lilo. He often withdrew himself from the crowd, from his disciples. E tele o taimi e alu ese e sue le au soo o Iesu. O fea na e alu i ai? A o le taimi na, o lo o saili lona tama. O lo o alu i le mea paia e saili i le Atua. Tele o taimi faapea le motu tagata, o fea ua, o fea ua maua atu ai Iesu? E i ai lava no, he had a solitary place where he spent that quality time with God. Amene. O le lona lua, fai sau filifiliga le aso nei, ia e mata'u i le Atua. Lau faitau mai le Iosua lea, le fuaiupu 14, ua uma tatou faitau i ai. Le fai atu nei i le Isaraelu, ia outou matata'u iā Ieova, ma auauna ia te ia ma le loto sa'o ma le faamaoni. Ua tatou faalogo, ua tatou iloa foi, ia aua le faatagasau i le Atua. O le Atua, e le tilotilo i lou ofu manaia na e fai mai, po o ou seevae na e fai mai, e tilotilo i lou loto. O a mai totonu o tatou loto? O mata'u i tatou i le Atua, o mata'u tatou i le Atua i upu ia tatou te tautatala i ai. A alu atu se isi ia te oe ma ni tala po o ni mea i le isi tagata, o a mai totonu o tatou loto, o a mai upu lea tatou te tautatala i ai, o foliga mai Ieova i tatou upu. O fai sau filifiliga ia e mata'u i le Atua i upu ia tatou te talanoa ai. I le Teuteronome e 6, e 6 i le 7, ia i ai foi i lou loto o upu nei ou te fai atu ai ia te oe i le aso nei. Matua, fuaiupu e 7 fai mai, ia e matua aoao soo ai i lau fanau, ma ia e tautalatala ai, pe a e nofo i lou fale, pe a e savali i le ala, pe a e taoto, pe a e tulai. Ia avatu nei upu a le Atua, tautala i si au fanau, faamalosi i si au fanau. Ou te iloa nisi o matua, pe ou te le o i ai si au fanau i le fale po ua o. Ia fai pea lau sauniga, fai pea lau, lau tiute e tatalo ma tuuina atu i le Atua. Tautala le Afioga a le Atua i lau fanau, tusa pe le o faalogo mai, momoe le po, e i ai le isi tina o lana tala e fai o lana, o lana son, a moe le po, e alu atu le Tusi Paia, salo ai maka o lana atalii lea. Fai mai e alu atu ma le Tusi Paia, salo i luga ma tatalo lona atalii lea, ia ola faapaiaina, ia foi mai le Atua. E ese le manaia o lena mea. Alu a faapea, instead of you telling of your kids, alu tatalo i si ou fanau ma e faamalosi ai. Ifo le Tusi Paia fai mai e faapea i foliga la e moe. Fear the Lord, mata'u i le Atua, ma tatou savavali e ala i lana upu moni. Amene. Iki uma kākou. Point number 3, ia e filifili e liliu ese mai i le leaga. Filifili oe ia e foi, aua ne i toe faia, afai le mea sese na fai i lena tausaga. Fai mai le upu a le Atua nei, sa fai sau filifiliga i le aso lenei. Ou te le toe foi lava i le mea lena. Ou te le toe foi lava i au tala ia na fai i lea tagata ma lea tagata. Ou te faafetai i le upu a le Atua, o lea o le a faamaonia ai. I le ua tatou iloa uma le Salamo mataupu muamua, tatou tauloto mai le muamua ma le lua. Amuia le tagata e le savali i le filifiliga a e amio leaga. Amen. E faaamuia lenei Tavita, le Salamo o Tavita i le tagata e le savali i ala o e amio leaga, ae tu i le amiotonu a Iesu. E faaamuia i ai le Salamo lea Tavita, o le muamua ma le lua. E tele o taimi tatou te iloa uma ma fai lenei memory verse i taimi uma, a o se toe fafagu mai ia te oe ma au. Fai sau filifiliga e liliu ese mai i ala leaga ae foi moni i ala o le Atua. I le Roma 12 fuaiupu e 2, fai mai, aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi. Liliu le tagata na i uta lana e fai, tuu ia lou amio faalelalolagi. Ou te iloa e le maua i le tatou Ekalesia, o le isi au Ekalesia e maua ai. Fai mai lana upu i i, ae peitai, ia liliuina ia te oe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se finagalo ea lea o le Atua, o mea ua lelei ma le malie ma le atoatoa. Tatou aiga lenei taeao, faamalosi mai le Atua mo oe ma au, fai se filifiliga e liliu ese mai le leaga. O le mau mulimuli lea i i, ua tatou masani foi i le lua Nofoaiga a Tupu 74. Afai e faamaualalo lou nuu e ua taua i lou igoa, ma latou liliu, ma latou tatalo ma saili i le Atua, ma liliu ese i o latou ala leaga, fai mai le Atua mai, fai mai lana polomisi, ona ou faalogo mai ai lea i le lagi, faamagalo au agasala, ia faaolaina ai foi latou nuu. Manaia ia o upu a le Atua. O le mea lea ou te fiafia e lauga mai i le upu a le Atua, e le o ni au upu. Faafetai o lo o avanoa lana upu e aoao ai tatou. Amen. Pe a tatou o atu moni lava i le Atua, e fesoasoani mai o ia ia i tatou ia liliu ese tatou i le mea leaga lea e faia. Amene. Avea i tatou o le masima o lenei lalolagi. Faaaoga tonu lava le tatou taimi e fai ai le finagalo o le Atua. Liliu ese mai mea leaga. O le lona fa, ia, fai sau filifiliga, toaga i le lotu, o i totonu foi o le Tusi Paia. O le a le uiga o lea mea toaga i le lotu? Fai sau filifiliga e te sau i le fale o Ieova. Le fale o Ieova i aso e tele lava. O i e maua ai le manuia. O i e maua ai le taimi e te fellowship ma tagata uma lava. You know, na fausia oe ma au e le Atua ina ia tatou avatu le viiga ia te Ia. Fai mai le Salamo lea 122 fuaiupu muamua. Na ou fiafia ina ua latou fai mai ia te au, tatou o i le fale o Ieova. Amen. Oka se fiafia o le Alii pe a vaai mai o tatou o mai. E le o fai mai ia na ou fiafia ona latou fai mai, tatou o i le fale o lagi e fai se tatou dinner. Tatou o i le stadium e matamata ai le lakapi ma tatou feei. Manaia uma lava mea na e fai. Yes, I love what this verse say. Fiafia ina ua latou fai atu, o mai i le fale o Ieova. Epere 10:25. Aua le lafoaiina le faapotopotoina o i tatou, pei o le masani o isi, a ia fefaamafanafanaai. Ia atili ai foi ona faapea ina ou ua iloa o le aso o lo o tautala mai. Manaia tatou ekalesia. Tele o taimi ua tatou vaai o isi o tatou aiga ua faiilagi le folauga. Manaia le aiga o le Atua tatou te fefaamafanafanaai, tatou te faamalosi atu le tasi i le tasi. E te maua pe a sau i le lotu, pe a e sau i fafo i o inu sau kofe, inu sau koko ma ai le panikeke, e te saofai, alu, tuu le mea a lou nofo i le laulau lea e te nofo ai i Aso Sa uma, sui se isi laulau, alu i laulau ma pepe, ma maila, ma sulu, sui se isi au laulau ae alu faamalosi i se isi. E faaaoga lau taleni, faaaoga lou fofoga e aumai se upu e faamalosi ai se isi ou uso. Ieremia 24:7, Ou te avatu foi ia te i latou le loto e iloa ai au. O au lava o Ieova, e fai foi i latou ma ou nuu, e fai foi au mo latou Atua, pe a latou toe fai mai ia te au ma o latou loto atoa. Fai sau filifiliga e aumai lou aiga i le lotu. Aumai le aoga sa, manaia le tatou aoga sa lea ua amata. Amene. Tele a tatou faiaoga e foi le CEO lea e saofai mai i i. Aumai si o fanau i le lotu. Ia lea o le a toeitiiti uma tatou, o le point mulimuli lea. Fai sau filifiliga, avea oe ma se tagata e ola auauna. Ua tatou iloa o Iesu e le i sau e fai ma tupu ma taitai mai luga. Na sau o ia e auauna i lona ausoo, sau o ia e se ala maulalo le mea na fanau mai Iesu. O lenei taeao, ou te faamalosi i tatou aiga. Fai sau filifiliga e avea oe ma se tagata ola auauna. A e vaai i totonu o tatou ekalesia, o le tele ia, ua tele le saito, a ua le lava le aufaigaluega. Manaomia oe, manaomia au, manaomia tatou uma lava. Fai sau filifiliga e ola auauna mo le Atua. E i ai sau taleni, e i ai se mea ua avatu e le Atua ia te oe. Afai o lena e te nofo a ua i ai se mea ua tuu atu e le Atua mo oe e te auauna ai, ia e filifili i le aso lenei. O lo o sue ni matou faiaoga Aso Sa, o lo o sue foi ni au pepese, o lo o sue foi ni tagata i tua i o e kuka tatou meaai. E leai se vaega o le a fai atu ai le Atua ia te oe e te serve. Fai sau filifiliga o le a e auauna i le Atua. Ou te fia faitau mai le fuaiupu muamua o le Roma lea 12. O lenei le ausoe, ou te aioi atu ia te outou, ona o le alofa mutimutivale o le Atua, ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua, o le taulaga ola ma le paia ma le malie. A avatu lou ola e serve ai le Atua, fai mai e malie i luma o le Atua, e paia i luma o le Atua, e fiafia i ai le Atua. I fai mai le upu a le Atua, po o le a lava le sacrifice e fai mo le Atua, e fiafia ai le Atua, e malie ia te ia, aua o lona loto o le serve, e manao ia e tatou auauna atu le isi i le isi. A faapea o oe o lea e taitai le connect, o au tagata ia e faapotopoto i le po o le Aso Lulu po o le Aso Toonai, matua fiafia lava le Atua, o le malie i luma o le fofoga o le Atua pe a sii lou lima i luga. Le Atua, ou te avanoa, ou te avanoa, ou te sau ou te tu i o i le malulu e fai le kapaka. Manao le Atua o lo o faamanatu mai ia te oe i lenei taeao, fai sau filifiliga e auauna mo le Atua. Faitau mai le Mataio e 9, 36 i le 37. Ua silafia e ia le motu o tagata, Iesu lea ma lona loto mo tagata. Fai mai i ona mutimutivale ai lea o lona alofa ia te i latou, ona ua lailoa i latou ma tuulafoaiina e pei o mamoe e leai so latou leoleo. Ona fetalai atu ai lea o ia i ona soo, fai atu i ona soo, talofa e i le motu o tagata, ua latou manaomia le fesoasoani. Tele o tagata o lo o ola i le pologa. Fai mai Iesu i ana ausoo, ua tele le saito e seleseleina, a o le aufaigaluega ua toaitiiti ia i latou. Ou te fia faamatalaina le tala ona tatou aoga sa lea faatoa amata le Lotu Samoa. E i ai se tinã o le tatou Ekalesia na, na omai tagata i le lotu ae fai mai le tala lana uo ia Teresa, e leai se tou aoga Aso Sa Samoa, e aumai si au fanau, e leai se aoga Aso Sa. Ae a pe a e alu e amata le aoga Aso Sa? O lenei tinã faamanuiaina lava au i lana, i le mea na, na fai atu le Atua ia te ia, e le i nofo. Ou te fia avatu se faataitaiga lea o lau auauna lenei tinã o Teresa. E le o se tagata e a foi, e lelei lana kalegi lea i le vaaiga o tamaiti. O lana kali na fai lana friend, fai mai, okay, o le a ou tulai ma fai. Na, God is looking for people like this, that has a willing heart to serve, be a vessel of honor for God. Na fai atu loa Teresa lau alu, na amata koe ala kalaiga Iesu i le aso nga, alu sue sue solo mai po o ai tagata e fia o mai e fai le aoga sa. E oo mai le Aso Sa lea na tea nei, ua ono lea vaiaso o fai le aoga sa Samoa. Mai lau patipati mo le Atua. Afai ua tautala atu le Atua ia te oe, ma musumusu atu ia te oe, aua te ignore le voice of God. Faaaoga lau taleni. Lenei tinã e le se tagata e solo i supe po o se tagata e alu e fai ia meaai ma kiligi mea i totonu. But she didn't do it for because of herself. Na fai lana filifiliga, leai, ou te le o faia le vaaiga o tamaiti ona o lou lelei ia vaai mai tagata lea ou te alu i tua, serve. I am doing it for my God. O lana filifiliga ia serve le Atua i mea uma lava ua avatu e le Atua e serve ai. Amen. Ua faaiu lenei taimi o le a ou valaaulia la le uso ia Teresa, o le a sau e fai sina molimau puupuu e faauma atu ai le lauga i lenei taeao. Amene.